O, don marli atum, la kadokave athana kardom lapen pini avideo along abangke nelitum rong si do yo non ta yo, lapu pini pen lo-ong pen rong si do lapen pini kedamji abangke langsun ahin damji pu, sono po chiri alangsun pu, mane neli si amen ir da cha amen menong chine neli. Pachu neli le hala sono po pini kedam ahut sono Nuhong Langso explore dam ahut, laso ahut le pu langsun do pu, laso dak chiri arleng ma dak chiri arong aber si alangsun do ma chiri alangsun pusi neli amen merkok. Lasi netum banghini along ke aphrang banghini damlo, lasi pale dun lang, lasi langbom de. Tangte dak henlo. Dak neli ke record abangke aphrang waiting shed lang lo yo. Aphrang waiting shed lo. Lapen longlit adelong keban, keban nai lahenlo, lapen kimi hu dang den henlo mati di. Mane hu dang den tar pangthek di, tar pangthek la. Lapu police battalion camp lapu dam tovar mati. Lasi pu ahin si nanglitum vang nangpo dak check, forest checking post do song den. Pen pong nangpo lapen neli hopek abang nangthan nangpo non adelong si langlo dak cholo la yo di. So adelong non si langlo dak cholo, aphrang ke lahenlo ho pu ahin pen po, pu ahin tovar lo ho pu ahin pen pu longnit, mane longlit ahithi nanglo chokpong ke lapusi bus dunlo. Bus ta vangpong hu so mebe neli paklang waiting shed. Dak nem bus pasangpo lasi ko pu damthu. Nangthan nanglitum ta yo. Lapen non abangke adelong abangke di nanglitum ta lang ta yo, chekrak hang si dun nang yo. Yo, ikeng ta itip le kedong prulo te laga berek lo. Yo. Tangte lapen laso aber abangke nanglitum chini pulo ke. Longlit alangroi mi-ik ma lo. Lapen chiri langso langsun abangke hu pan si do yo. Lapen hu pu ahin ma tim langpong adam tovar lo lapen lapu ahin abangke hu pu ahin neli paklang bo try jangson nang den de. Mane tovar kok thom chikong den he. Song den le kono chitong thilo na tangte. Tangte non nelitum abangke le abangke laso tovar kok thom den lo. Lapen lapu abangke nanglitum nangthan nangpo lapu ke along kaprek kaprek langsun chepla tovar dopik lapu ke. Nane Luchinpi, Luchinso chepla lo. Eng lapen pachu neli explore tang di. Hala Batlok alangsun. Eng je hala Nuhong Langso ta lapu pen chepla lo. Oki adong, Phakleng adong, tho. Lahai langsun nang chepla lap lo. Lapen Inglongpo sitame lapu an chepla lap lo. Lapen nanglitum jongsi vangji pulote lapu ahin abang lo de, tim langpong alangsun abangke pulo. Tim langpong along ke chiri langso langsun ta lapu lo. Chiri langso abang neli guarantee pi thek o ya the. Non lom son po lang the u abang lang mesen sitame lang thep. Mane lang son po arni so ong mono nom hedi kreng lap bo. Jongsi la arni so se pote lang mesen ni de ma hedi. Lasi pale nang, laso adim nang ba. Tangte, non abangke nelitum son po tim langpong alangsun jo. Langpong lang jo mane, kephang ok ong lo kevang hedi. Laso ajoine si nelitum lang chenglu dolo yo. Pu an chang chu an chamlap lo. Lapen pu an chamlap lo lasi. Tangte la alangli thona dubang senang koson netum langpong alangsun langme o ma langno. De la Romen ha jo prang langme ma langno. Hello. Adim nang ya langme sen lo. Pi apot dak khei no adim, akhei no ahormu dopilo la than hala ba. Khei no ahormu ke, ita nangthan ke tu lo, ni first time nang kla. Akhei no ahormu ke yo lahai ke yo. Yo. La rappers lahai bang picnic. Lahai bang hadi. Dak ke lahai bang ke mo pulo tangte lahai bang ke ako chepangsam tekang met pu nangthakli. Sitame dak bang ke alanglitum anam le ke-en kali mati di. Anam le ke-en kali. Laso ajoine si alanglitum nang cholo pulo tangte chori upe cholo pulo tangte. Labang ke ho pu-an aber an chepon si me athe. Lahai bang ke dak ke kelangme-o asai abang kali. Lasi klang mada si keme. Tangte pu-an yo langtha, nanglitum ta hula alangli ke son menti ko hula nangmen son ko? Ha? Koson ko? Juer. Oh, Juer. Langme ma langno? Oh. Tarpu ke? Pu. Tangte nelitum non hedi. Chiri langso langsun bang nangpaklang non pade. Dah, nomor ilitum dak menang nang yo. Lapen lapu neli prang kedo henlo. Chiri alangsun lapu henlo do yo. Langlo alang bang ke. Yo lahai henlo. Dak pen ta lang chirik chirak an do. Do e. Lapen lapu ta hedi. Adim bang si koson lapu alangsun bihek buyong chot. Pipine party nang kecho bang dopik lapu ta. Yo. Lang si kehat pon lok nelitum ke. Dah, tangte hopa thakdam eh. Oh, ta thakdamde ko hadi neli isi ahormu nangthan bang pachu nelitum le. Chimlangpong alangsun explore cheng ahut abang. Tingkok adim alangsun dak helo. Neli nangpaklang pame po, si abang paklang pame longledetlo. Tangte paklang pame de. Oh. Lak lap lo. Nangkarlu di. Iduk dopik an lo yo. Oh, chinghi thepo, donmarlitum yo, lake. Oh. Chinghi thepo yo. Yo. Chinghi tiko. Yo. Chinghi. Oh, ari ma. Hoi la. Hoi tiko. Hoi tiko. Penal chitap the. Thap tho tele ta kehang jinun ta kiti. Lapen alangsun ke hudak lo yo do. Alangthe o emat lang dak bo, alangsun dak di. Lapen alangthe pik ahut ke. Lang me dak ta. Isi alangsun. Lapen neli chiri alangsun pu pudam ke. Kola chiri arong do. So chiri arong aber alangsun do pasi. Chiri alangsun pulo. Mane langthe usun the di. Nangchingthu lang mepik ho thak pen pu-an. Sitame nang kasa ule thangta dele. Abade pu nang thak thak lo. Donmarlitum. Tangte. Sono po nelitum aber nangchisun lo. Lapen penili sono po kevang bang ri so ma neli record kedo seda abang ke. Lasi non abang ke boha chepangno bo pulo lasi alangsun le asa ua sitame la arve jang abang ke halat masi ne so adim hedi. Mane alangsun ta langme-o lapen atovar sitame halat ne. Lasi nanglitum sitame langdak sitame lapu penilo pelo nangpaklang ponlo yo, mane inglit, inglit o sitame. Tangte pini avideo abang lapu-an chotlo, dome thakme. Kardom.